warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 dengan saya ada Vila Umi Karomah absen 7. Saya Nabila Putri Adelia absen 22. Saya Gestia Samaraja absen 2. Nah, di sini kami akan melakukan praktek membuat olahan dari produk bioteknologi, yakni roti goreng isi raw good. Nah, oke, selanjutnya selamat menonton.
Nah, itu dia guys video dari kami. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.